كامل تكونوا ملاح. اليوم جي ديسيدي ندير هاد لا فيديو باش نوري لكم كيفاش نحكموا ان رونديفو بور لا فرانس في لو سيت تاع في اف اس. دابور كيفاش نفتحوا لو كونت تاعنا فرانس فيزا وكيفاش نفتحوا لو كونت في اف اس فرانس. دابور نروحوا لجوجل، نكتبوا فرانس فيزا في اف اس الجي، on clique على هاد لو لien. Après على France Visa, après على mon compte, نكتبوا le nom ديالنا, le prénom, l'adresse mail et de préférence une adresse mail اللي نستعملوها بزاف باش هكذا كي يلحقونا دي بلوتو دي زيميل نقدروا نشوفوهم في نهارهم. نعاود نكتب l'adresse mail et de préférence ما نديرش copier coller la langue français. وندخل هاد le texte. Créer un compte. Merci d'avoir créé un compte. Votre code de vérification d'email a été envoyé. Bon, là on a بعتولنا mot de passe, بعتولنا un code de vérification. نجي نشوفهم لهنا. هنايا اذا ما لحقناش في لا بواط دو ريسبسيون نشوفوه في لي كوريي انديزيرابل. بون انا لهنا راهو لحقوني لي دو ايميل. هنا سي لو لien pour activer le compte وهنا سي لو مot de passe temporaire اللي حنفتحوا به لا بواط تاعنا. نجي نكليكي على هذا لو لien كيما رانا نشوفوا لهنا لو كود دو فيريفيكاسيون اللي راهو لهنا لو ميم اللي لقيتو في لو لien vérifier. سي بون لهنا لو كونت تاعنا راهو تفتح. نجي ندير مون كونت، ندخل لادريس ميل اللي فتحنا بها بيان سور. لو مot de passe جو كوبي المot de passe اللي مدوهولي بلوتو اللي بعتوهولي. ندير سو كونيكتي لهنايا il veut pas se connecter, je ne sais pas علاش. C'est pas la première fois اللي تصرالي. J'ai créé pas mal de fois هكا des comptes où ça m'arrive toujours le même problème. Bon انا درت mot de passe oublié. نجي نكتب لهنا l'adresse mail ديالي. هنا بدلت le texte هذاك باسكو ما كانش يبان بيان. envoyer le lien de remise à zéro. هنا بعتولي un mail. j'actualise la boîte ديالي باسكو مازال ما لحقناش. نعاود ناكtualiser. بون لهنا راهو الحق نفتحو. Vous avez récemment fait une demande de réinitialisation du mot de passe de votre compte France Visa. Pour terminer le processus, veuillez cliquer sur le lien ci-dessus. Je clique على هذاك le lien. نكتب un mot de passe, de préférence un mot de passe اللي يبدا بماجيسكول, après des minuscules, des chiffres et un caractère spécial كيما étoile ou des guillemets ou la arrobas. انا je fais toujours arrobas. sauver. هنا je choisis un rappel de mot de passe. هنا انا خيرت quel est votre numéro de carte de bibliothèque. sauver. هنا عندي modifier mes données, modifier mon mot de passe, supprimer mon compte. هنا par exemple غلطت في le nom ولا ندير modifier mon compte. انا زدت برك لهنا les coordonnées ونشوفوا étoile معناتها سي ان شون اوبليغاتوار اللي لازم نعمروه. كي ما تكونش كاينه ايطوال معناتها اوني با اوبليجي باش نعمرو هذاك لو شون. ندير sauvegarder. les modifications sont bien prises en compte. نعاود نولي mon compte. هنايا modifier mon mot de passe. par exemple اذا حبيت modifier le mot de passe ou la rappel de mot de passe. retour. ندير créer une nouvelle demande. هنا راح نعمرو le formulaire de demande.
ندير lieu de résidence Algérie, type de visa court séjour, destination on choisit parmi la liste France métropolitaine, nombre de jours de voyage Algérie, passeport ordinaire, numéro تاع الباسبور، هنا تاريخ الإصدار تاع الباسبور، تاريخ نهاية الصلاحية، الهدف من السفر تكون دراسة ولا أسباب طبية ولا أنا درت سياحة، فديبون كل واحد وشنو هو لو بروجي تاعو. sauvegarder toujours نديرو sauvegarder باش نديرو suivant. انا لهنا نورمالمون ما عندي حتى حاجه نبدلها، ندير suivant. voilà le sexe féminin, l'état civil, le nom هنا c'est obligatoire. nom de naissance إذا كان le nom اللي كان ديجا عندنا un nom de famille مختلف على le nom de famille تاع دوك plutôt اللي راكم تمشاو به. la date de naissance, ville de naissance, pays de naissance, nationalité à la naissance. bon normalement هادو هما سي كلير. numéro national d'identité ولا غير franchement je sais pas ما حوش d'ailleurs même pas نعرف وشنو parce que c'est pas un champ obligatoire. numéro de téléphone, l'adresse mail. هنايا résidez-vous dans un pays autre que celui de votre nationalité actuelle, par exemple si vous êtes algérien et vous résidez à l'étranger. ديروا oui. bon لهنايا ça dépend كل واحد ou le cas ديالو. voilà activité actuelle هنا les listes كامل تاع les activités كاين même chômeur ولا sans profession. bon إذا ما لقيتوش la profession تاعكم ديروا juste employé. هنا le secteur d'activité. هنا رقم اسم المستخدم معناتها لا سوسيتي اللي راكو تخدموا فيها. après تحتاجوا l'adresse, la ville, numéro de téléphone. il y a de préférence bon c'est pas obligatoire mais de préférence واحد يعمرهم parce que c'est plus fiable. voilà numéro de téléphone, sauvegarder toujours. aussi ما عندي ما حنبدل هنا. suivant. Avez-vous obtenu un visa Schengen au cours des 5 dernières années؟ إذا كانت عندكم un visa Schengen في ال5 سنوات الأخيرة ديروا وي ودخلوا لبداية صلاحية تاع هذيك الفيزا. مي شنو الفيزا الأخرى اللي يمدوها لكم؟ vos empreintes digitales etc. أنا حندير نو ولا واحد يدير وي. هنا باغ اكزومبل ديري لا دات دو ريليفي دي زامبرينت. bon انا درت نو. sauvegarder. suivant. هنا وقتاش رانا حابين نكونوا في ليسباس شنغن. هنا تاريخ المغادرة.
une entrée ou la entrée multiple. لهنا ندير 10 jours. أسباب أخرى تاع السفر أنا حنخليها tourisme. sauvegarder. Suivant. Personne ou organisme d'accueil. هنا عندنا رايحين. Par exemple نقولوا une personne m'accueille. دا par exemple وحده راهو رايحه عند خوه ولا عند اختو يدير le nom, le prénom, l'adresse, etc. etc. ولا une entreprise, une organisation ou un établissement m'accueille. كيف نعمروا les informations. ولا راني رايحه par exemple un hôtel, ندخل le nom de l'hôtel, l'adresse, كامل les informations. كيما في l'adresse c'est pas obligatoire, نقدروا نديروا d'ailleurs juste la ville. financement des frais de voyage. هذه في حال ما اذا واحد هو اللي كان يفينونسي كامل لي فري تاع لي فواياج تاوعو ولا par un autre garant. par exemple la personne اللي راك رايح لعنده هو اللي يخلص لك لو ترونسبور ولا يعطيهم لك ارجون ليكيد. ولا par exemple هنا كوشيت كارت دو كريدي ولا ارجون ليكيد. درت suivant. هنا هادوما كامل لي زيتاب اللي دزنا عليهم. toutes les étapes ont été validées. هنا الا حبيت نمبريمي لو فورمولير هذاك. هنا الا حبيت modifier les informations. Je déclare qu'à ma connaissance toutes les indications fournies sont correctes et complètes. ندير poursuivre. هنايا نلقاو كامل لي دوكيمون اللي لازم ندوهم معنا لو جور دو ديبو. فوالا هادو هما كامل لي دوكيمون اللي ندوهم معنا. هنايا 60 اورو اللي نخلصوها لو جور دو ديبو صافي ليكيفالون تاع 8300. هنا نكونوا ديجا خلصنا هذوك لي 3600 تاع في اف اس في لا بنك سي بي ا. ندير poursuivre. هنا الا حبيت نشوف الفورمولير نكليكي لهنا. فوالا هذا هو لو فورمولير اللي عمرناه. بون كيما لو فورمولير تاع تي ال اس صوف كو تاع تي ال اس كنا نقدروا نعمروه بالبيسي ولا الاما مي تاع في اف اس لازم يتعمر بالبيسي. لهنا اذا حبينا نمبريميو لي دوكيمون اللي ندوهم معانا لو جور دو ديبو. هنا سي بور بروندر لو رونديفو نكليكيو لهنا VFS Alger ولا TLS Contact عنابة et Oran. أنا جو كليك على السنتر VFS Alger. هنا نبدل لا لونغ ندير فرونسي. on patiente. بون مازال توجور يخرج اونغلي نعاود نخير ندير فرونسي. très bien. ندير nouvel utilisateur نكتبو le prénom نكتبو le nom l'adresse électronique et si vous avez des questions n'hésitez pas تحطوهم في les commentaires باش هكذا نقدر نجاوب على كامل les questions ديالكم.
Le mot de passe. Le mot de passe, j'ai essayé déjà de le même mot de passe de France Visa, mais je ne sais pas علاش ما يجوش. Donc c'est le même principe, majuscule, minuscule, نديرو des chiffres et un caractère spécial. كيما قلت لكم انا ندير toujours arrobase. Voilà, je confirme le mot de passe. نكتب le texte هذا. Valider. OK. On patiente. هي peut-être يتبان لكم شويه compliqué mais ماهيش حاجه بون ميم انا لا بروميير فوا بانت لي compliqué بعد au fur et à mesure ولات تبان لي حاجه سهله. C'est vrai que كاين بزاف لي زيتاب par rapport le site تاع TLS mais واحد كيوالف سي بون. Voilà, inscription effectuée avec succès. لهنا بعثوا لي un lien de vérification تاع plutôt d'activation تاع le compte. نروح لا بوîte mail ديالي j'actualise. هذا هو le lien. نكليكي على activer le compte. C'est bon لهنا votre compte a été activé avec succès. هنا je me connecte la boîte ديالي. هنا نكتب le mot de passe. Le texte suivant. Voilà, هنا رانا فتحنا la boîte. Prendre un rendez-vous. لهنا ça dépend le rendez-vous اللي انا حابين نحكمو court séjour ولا court séjour renouvellement ولا long séjour ولا un rendez-vous médical. انا خير court séjour. هنا court séjour les rendez-vous ماهمش disponible donc ندير long séjour juste باش نوري لكم ماك je vais annuler le rendez-vous اللي حكمتو. Ajouter un demandeur. Numéro de passeport. La date de naissance. هنا تاريخ نهاية صلاحية تاع جواز السفر. Algérie. Féminin. Validé. Voilà. هنا رانا دخلنا كامل لي زانفورماسيون تاعنا. وفي حال ما اذا واحد كان راح يرافقنا باغ وحده تروح مع يماها ولا تروح مع باباها ولا كاينه اين بوسيبيليتي كيفاش نزيدو لو دوموندور. اون كليك لهنا على اجوتي ان دوموندور. هنا اذا حبينا نموديفيو ولا نسوبريميو لو دوموندور جو كليك على سويفون. هنا رانا في لا بلاتفورم تاع لي رونديفو. افريل ما كانش دي رونديفو. مي بلا كولور اورانج سي دي جور فيريي اللي ما يخدموش فيهم. بالفير سي دي رونديفو ديسپونيبل. بالبلون سي دي رونديفو انديسپونيبل. انا جو كليك على لو 17 ونخير لوغ اللي تساعدني. ندير كونفيرمي. parfois يكون هكذا لو سيت ثقيل. دايوغ parfois même ça m'arrive نحكم un rendez-vous نستنى واحد 10 minutes
نقول سي بون لو رونديفو راني حكمتو ابخي 10 مينوت اوب ما كاين والو يقولك بلي بلي فوالا ما حكمتيش ان رونديفو ولا هنا سي بون لو رونديفو a été réservé jusqu'au 22 avril 2018 معناتها عندنا حتى لو 22 avril 2018 لازم نروحو نخلصو لي 3600 دينار في لا بنك تاع السي بي ا. Merci de procéder au paiement des frais de service au plus tard le 22 avril 2018 pour confirmer ce rendez-vous et éviter une annulation. في هادوك لي 3 جور اللي يمدوهم لنا اذا ما خلصناش لو رونديفو يتانولا. انا في لابواط ميل تاعي بعتولي لا كونفيرماسيون هايليك. Votre rendez-vous a été réservé le 18 avril. Bon, عطاونا حتى le 22 avril باش نخلصو. كي نروحو لا سي بي ا ندو لا كونفيرماسيون هادية تاع لو رونديفو مع فوتوكوبي تاع لو باسبور et un formulaire de paiement. دوك نوريلكم كيفاش منين نتيليشارجيو لو فورمولير دو بايمون اللي نعمروه وندوه معانا لا سي بي ا. فوالا دونك هاد بون لهنا نروح لو سيت تاع فرانس فيزا باش نوريلكم كيفاش نمبريميو لو فورمولير. نجو لهاد لو لين فوالا هذا هو لو فورمولير دو بايمون اللي ندوه معانا لا سي بي ا مع فوتوكوبي تاع لو باسبور و لا كونفيرماسيون اللي بعتوها لنا نعمروه ندو معانا 3600 دينار. Voilà, elle a un délai de 3 jours باش نخلصو sinon le rendez-vous يتانولا. من بعد ما نخلصو ب 2 jours 3 jours تلحق حتى une semaine يبعثولنا un mail de confirmation de paiement. انا دوك نوريلكم un exemplaire. Voilà, هذا هو le formulaire plutôt le fichier اللي بعثوهولنا فيه le nom le prénom numéro de référence numéro de passeport la date تاع le rendez-vous مع الساعة و la catégorie تاع le visa. هذا ندوه معنا le jour de dépôt. ان شاء الله تكون هاد لا فيديو فادتكم. اذا عندكم دي كيستيون ما عليكم غير تخليهم en commentaire. Pour plus de vidéos, je vous invite à aimer ma chaîne YouTube et de vous abonner. À bientôt, salam.